Hah? Sapa pukul? Sapa pukul? Sapa pukul? Kawan, eh. Kawan, sapa? Weh, sapa pukul sapa? Saya ada tali pisau, senjata to. Ha. Oke, siap, kawan. Ini orang ancam masyarakat deng senjata. Iyo, iyo, sudah. Hah? Sapa pukul sapa? Sapa pukul sapa? Sapa pukul sapa? Kawan, eh. Kawan, sapa? Weh, sapa pukul sapa? Saya ada tali pisau, senjata to. Ha. Oke, siap, kawan. Ini orang ancam masyarakat deng senjata. Iyo, iyo, sudah. Hah? Sapa pukul sapa? Sapa pukul sapa? Sapa pukul sapa? Kawan, eh. Kawan, sapa? Weh, sapa pukul sapa? Saya ada tali pisau, senjata to. Ha. Oke, siap, kawan. Ini orang ancam masyarakat deng senjata. Iyo, iyo, sudah. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.